Nous allons aborder du résultat le plus important de ce chapitre et probablement le plus choquant, qui s'appelle le théorème fondamental de l'analyse, qu'on avait déjà vu mais qu'on n'avait pas démontré. Il nous dit que si on prend i un intervalle de R et x0 un élément de i, alors toute fonction continue sur i admet une unique primitive qu'on note grand F sur petit i, qui s'annule en x0, et cette primitive est donnée par la formule intégrale de x0 à x de f de t dt. Donc quand je dis que c'est choquant, c'est parce qu'en fait, on a lié deux notions qui a priori n'ont rien à voir. La première qui est la notion d'intégrale, qui parle en fait d'air sous une courbe, et la deuxième qui est la notion de primitive, et en fait cachée derrière cette notion de primitive, il y a la notion de dérivée. Donc on a les deux notions les plus importantes de l'analyse, la notion d'intégrale et la notion de dérivée, qui sont en fait unies par ce théorème, sans qu'a priori il y ait trop de relations entre les deux, puisque je vous rappelle que la dérivée, c'est un résultat local sur une fonction sur la pente de la tangente de la courbe, alors que l'intégrale, c'est un résultat global sur la valeur de la fonction, l'aire de la fonction sous sa courbe, entre deux points. Alors, on va démontrer le théorème fondamental de l'analyse, dans la preuve 10. Donc, on suppose que f est continu sur i. Et on veut donc démontrer qu'il existe une unique primitive qui vérifie f de x0 est égal à 0. Donc on a un résultat d'existence et d'unicité. Alors pour l'unicité, on ne va pas le refaire, c'est quelque chose qu'on avait déjà vu dans le chapitre sur les primitives, à savoir le chapitre 7. Donc je vous laisse regarder cette démonstration dans le chapitre 7, et on va passer directement à l'existence. Donc on pose grand F de x qui est égal à l'intégrale de x0 à x de f de t dt, et on veut montrer que c'est une primitive de f qui s'annule en x0. Alors, première chose, on va dire que f de x0 est égal à 0. C'est trivial, puisqu'on va intégrer, on a vu par convention que l'intégrale de x0 à x0, ça faisait tout le temps 0. Et on va montrer maintenant que f est une primitive de petit f, c'est-à-dire que grand f prime de x, donc f est dérivable plutôt, le grand f est dérivable, et que f' de x est égal à f de x pour tout x. On veut donc montrer que pour tout x appartenant à i, la limite quand on va dire h tend vers 0 de f de x plus h moins f de x sur h, c'est égal à f de x. C'est-à-dire que pour tout epsilon strictement supérieur à 0, il existe un delta supérieur à 0 tel que si tel que h plus petit que 0, ça implique que f de x plus h moins f de x sur h
moins f de x en valeur absolue ce soit plus petit qu'epsilon. Voilà, et on va supposer que h doit être différent de 0 aussi, sinon ça ne marche pas. Voilà, donc on veut démontrer ceci. Ok, donc on va se donner un epsilon strictement supérieur à 0. Et donc on va voir que comme f est continu, donc comme f est continu en x0, en x en fait, voilà, il existe un delta strictement supérieur à 0 tel que si x moins y est plus petit que delta, ça nous implique que f de x moins f de y est plus petit que epsilon. Voilà, donc ce qu'on va faire, c'est qu'on va en fait prendre notre petit h là qui est plus petit que delta. Et donc on va regarder ce que donne f de x plus h moins f de h. Donc on se donne un h non nul qui est tel que x plus h moins x, c'est-à-dire h, soit plus petit que delta. Alors f de x plus f de h, par définition, c'est égal à l'intégrale de x0 à x plus h de f de t dt, moins l'intégrale de x0 à x de f de t dt. Donc ça, par la relation de Schall, ça va nous donner l'intégrale de x0, de x à x plus h de f de t dt. D'accord. Or, on sait que pour tout t appartenant à x plus h, alors on va préciser tout de suite que on va prendre h strictement positif, voilà. Pour tout t appartenant à x plus h, on sait que la valeur de la distance entre x et t est plus petite que delta. Donc que f de t moins f de x est plus petit que epsilon. D'où on va savoir que f de t moins f de x est compris entre moins epsilon et plus epsilon. Donc je sais que f de t, c'est compris entre f de x moins epsilon et f de x plus epsilon. D'où je vais en conclure que la différence entre f de x plus h et f de x est plus petit que l'intégrale de x à x plus h de f de x plus epsilon voilà, donc ça c'est ma majoration à droite. Et je sais que ça va aussi être plus grand
que l'intégrale de x à x plus h de f de x moins epsilon. Ok. Mais ça, maintenant, donc dans mes deux intégrales, j'ai des termes qui dépendent plus de t. Donc en fait, là, j'ai comme une fonction en escalier. Donc ce que j'ai finalement, c'est f de x moins epsilon fois f de x moins epsilon fois l'intégrale de x à x plus h de dt. Voilà. Et pareil à droite, je vais pouvoir sortir ce terme-là et obtenir ça. Ok. Maintenant, cette intégrale de x à x plus h, ça va me faire quoi? Ça va me faire la différence entre x plus h et x. Et pareil ici, ça va me faire la différence entre x plus h et x. Donc finalement, ce que je vais obtenir, c'est h fois f de x moins epsilon. Et ici, h fois f de x plus epsilon. Maintenant, je vais tout diviser par h. Voilà. Puis, je vais soustraire à gauche et à droite par f de x. Donc, je vais soustraire f de x à gauche et à droite, ce qui va me donner finalement que f de x plus h moins f de x sur h moins f de x est compris entre moins epsilon et epsilon, ce qui est équivalent à dire que en valeur absolue, f de x plus h moins f de x sur h moins f de x est plus petit que epsilon. Et ce qu'on a fait pour h strictement positif, on peut aussi le faire pour h négatif. Donc je ne vais pas le refaire, c'est exactement la même chose. Donc si je prends un h négatif tel que x plus h moins x est plus petit que delta, je vais aussi pouvoir démontrer qu'on a exactement cette quantité-là. Donc finalement, j'ai démontré que pour tout epsilon, donc finalement, on a démontré que pour tout epsilon strictement supérieur à 0, il existe un delta strictement supérieur à 0, tel que si h en valeur absolue est plus petit ou égal à delta, et différent de 0, alors la valeur absolue de f de x plus h moins f de x sur h moins petit f de x est plus petit que epsilon, ce qui achève notre preuve.